Shine husband just buy a beautiful car for Shine. Hey, hey, hello everyone. Welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people. This video, hey, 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 no be small thing o. Shine husband just buy a correct, beautiful car for Shine. Hey, hey, hey. Shine say, "Who no get husband, na you know." Make una come see beautiful car. No be small thing o. Make you, I say, anybody wey like better thing, make you help me congratulate this beautiful woman, this beautiful, amazing woman. Hey, hey, hey. No be small thing o. This video, like, it is shocked. Like this one, I be, e shock. E shock. Like, who dey breathe? Who dey zuzu? No be small thing o, my darling people o. No wonder wey Shine sing that music that day say, anybody wey get husband o, na him come pray for today, because no be small thing, my darling people o. This video, that, this one I be, e shock. Who no get husband for that una industry? Na him come know this one, man. Hey, hey, hey. Who dey breathe? In fact, na Shine dey breathe now. Na Shine dey zuzu now. In fact, na Shine na him dey breathe, because Papa Wala be use am take laugh am that time. He say na him even buy car wey dey use for am. But now, Mr. Shine husband now don come out say, eh? Wetin be car wey no fit buy for him wife now? Now he come shockalize the whole world with this beautiful car. My darling people, I go put the picture for the thumbnail. Make una join me congratulate this amazing, beautiful woman. Like, seriously. Thank you, my darling people. Take care. Bye. Ooh, this is amazing. This is on this one. AKA Yellow. This is amazing. Yeah. Lady Shine Francis Odigie, AKA Yellow Nomose Worldwide, AKA the Born Lioness. Yes, the song that you have just watched me dance to. Na my latest be this. Na my sobobo music for husband and wives, for lovers, boyfriend and girlfriend. This one, na music in form of prayer to your spouse, to that relationship wey you dey wish say, "May God bless, may God prosper." Na the song for that relationship na be this. No be everywhere dem dey kneel down, kneel down, kneel down. There are different, different ways of praying to God. Through this song, you are also praying to God. You are also praying to God to increase your marriage. You dey pray to God to multiply your wealth. You dey pray to God to strengthen your relationship.